Soorlu. Aamma fokusia katappoq. Ja. Tassa ullumikkumma ullut qassimmaa? Arfineq-aappassaat maaniippunga. Tassa, sapaatip akunnera. Sapaatip akunnerarsuaq silaannarsuarmiippunga. Tassa. Tassa atsaaginnarnaasiit imaat. Ima. Unittooqqasoruna una. Tassa paasivara imaattoq qanormaa. Mars Rover. Tassa Marsi, takuisiuk. Ai, tassa Marsi eqqaaniippugut. Taava Marsi aasiit, Marsimiittoq, Mars Rover. Tassa imaattoq robotiarakasik nammineq ingerlasartoq imaattoq. Taamaattoq imaattoq. Ajortissimasoq aasiit. Ajortiinnaavissoq. Immaqa marserneqarneq ajorami. Kisianni. Ila. Aaqqikkiartulaassavara. Taava una. Naa, immaqa una. Ja, una atorlugu. Una ikikkukku taava aaqqissoq. Taava una aamma atulaarumaarpara. Ikkukkiartulerutsigu. Atagu, naa. Aamma ajorti. Atagu iluarsilaarlugu immaqa. Maaleriarlugu paasisarami. Okay. Naam, una ajo. Yay. Tassa taanna atorlugu ikkukkiartussaavarput. Atagu ikkukkiartoriartigu. Bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour. Pissani tigusimavai taakku nassiussat? Aa, taakkua Ørigut aamma Mamarisai, raatiusannguarlu. Oui, oui, oui. Atagu raatiusannguaq. Oui. Tusaama. Aa, usima Marsi, Marsi. Ah, oui, oui. Soria, Soria. Marsi tikilerukku eqqaamassivat Mars Roveri alakkalaarnissaa aaqqitassaqalaassagami aasiit. Taanna isumagissuaq ullumikkut. Yes. Robertimut aamma taanna imaattoq nassiuteqigit. Ilumullu, ullormut suliassaa ilaa. Tusarpiuk taanna saqqummertunngitsoq? Suna? Taanna una takuuk. Oskia. Taanna misilissamaariga. Aa. Imaallaat takussuara ilaa. Aa, kaffisulaariarlugu. Oui. Mars Roverimiittoq, Mars Roveri attavigilaaruk aamma uungassooq Marsip qeqqata missaani. Aa, tikiffissaq ilaa. Oui, oui, oui. Ata ulloriarmat aamma ilanngullugu, ulloriaq, uumaruit, qanormaa. Koordinat 0626 839. Mads Røveri tassani tassungassooq. Ja. Tassalu taakkuupput ila. Oui. Tassa kiak. Tassa Marsi. Aasarimma. Iluamik assersinnaanngilanga kiangaama tassa silaamma utilerpunga atu. Aamma. Ilorraali. Tassa Mads Røveri alakkaqqammerpara ajoquteqanngilaq. Kisianni una dronia unissimagami. Soorlu immaqa suli ajortissimasoq. Takulaassavara aana atortua uaniippoq. Takulaassavara soorlu. Unaana ajortissimasoq eqisimagami. Kaasilaannaqanngilaq. Tuaviulaarlunga maaniittariaqassaaq. Taga, taga, taga. Taarsiutissaa. Aana. Yes. Ja. Naamik. Aana. Yes. Woo. Aana. Taama batteria taarsillugu. Tassa batteria ukiorparparparujussuarnik atusinnaavoq. Taamaammat massakkut taarsuutsigu immaqa aatsaat ukiut tallimat aatsaat batteriutissaaq. Aamma killormarpoq. Ida. Yes. Torrak. Tusarisiuk nipiliortoq. Tassa ilaarsivoq. Tassa sivisuumik tamaaniissinnaanngilanga nusussusimanninnera. Sakkukinnanni silaannaqarpianngilaq. Tassa. Nua ortumut utertariaqarpunga. Takuisiuk. Marsimi ima. Tummarama. Immaqa siullerpaallunga inunni Marsimi tuppunga. Kisiannili tummarpara, tutivara. Kisiannili oqaaseqarnanga. Soorlu taanna Neil Armstrong oqaaseq aamma torrattorujussuaq. First step, something mankind. Uangaluunniit taamatut oqaaseqanngilanga. Kisianni iluarsivoq Mars rover. Ikkuppara. Kisianni uggornaq takusaqarnanga uumasumik. Ilimaginerpaagaluarakku tassa Marsimi imaattoq uumasoqassasoq. Kisianni ataasinnguamilluunniit takusaqanngilanga. Uggornaq. Aamma maannaajuna suna ilimanarnikuugaluartoq. Uranusi. Pluto. Jupiter. Jupiter qaammataani ilaa. Immaqa taanna takujumaarparput soqarnersoq. Uggornaq kisianni siullerpaartaarpaajullunga Marsimiippunga. Naluaraluunniit akuersissummik pinerlunga. Joo, oqarpoq imaat. Imaat. Headquarters. Atagu qanormaa silatut takussavarput sunamita eqqartussavaa. Bonjour. aamma illit marseriartoqisami Marsimut. Naasa, naalaarpit? Tassa massakkut imaattoq. Rapportimik sanalerpunga imaqarniliamik imaattoq. Mars roveri tassa aaqqippara. Ajunngitsumik ingerlarpasippoq. Ja. Immaqa ajorsigallarunanngilaq sivisulaarluni. Yeah. Ow. So, this is not, una nutsanut friendly-uallaanngilaq. Au. Tassa massakkut aamma Marsiminngaanniit aallalerpugut. Taava ukua atagu qangattarta, qangattaliippugut. Yeah. Oh my God. Malugivisiuk? Tassa qangattarpugut. Ui. Yes. Naggasiutigalugu taakku meeqqat imaattoq Ilulissaninngaanneersut takulaariartigit. Kalaallit Nunaanni najugaqarpugut. Aajuku atuaqatigut 5. A atuarfik Mathias Stockimi Ilulissani. Atuaqatitta ilaat Parnuunamik ateqarpoq. Juullimut tuniniaanissatsinnut sanaleratta aliatsappoq ilaajumanngilarput. Assigiinngitsorpassuarnik sanassaagut aningaasallu isertitagut atuaqatigiiulluta juullerpalaartumik festernissatsinnut atussallutigu. Una taava qanoq iliorlugu. Ualippua. Aamma qilersinnaa. Kisianni Parnuuna nissiaraliorusunngilaq. Unitsippagu. Aliatsilaartarpunga ataata takorpiarneq ajorakku. Najugaqatiginngilara. Ilaatigut eqqarsaatigigaangakku isumalulertarpunga. Naameertaqattaannginneruit iluaqutaanavianngilaq. Oqaluutilaartariaqarpugut. Sooruna piareerniarpit? Ila. Nuannaanngitsutit takusinnaavakka. Qamunga anillaqatigilaanngilara. Alla suliariniaratsigit. Aqaguani ilinniartitsisarput Rulu aperaaq Parnuuna atuarfimmiit sumunnarsimanersoq. Uatsinneqarlunga ataatakkut. Aa, ataatakkut nukarpit. Taava ataata ilanngiviuk? Sulerivisi taava? Ilanngerujoorpara. Usuppi oqaasinnguisassuutit taava. Oqaasinnguigaangavimma. Pitsaasuujummik ingerlalertarput. Torrak. Godmorgen. Unami ikiuppallalaanngilat sateqa. Ataatama suut. Ilinniartitsisora oqaloqatigereerlugu nuannaarnerulerpunga. Qilanaarpungali suliatsinnik. Juullimut tuniniaanissatsinnik. Ataata aamma aggissaaq. Nipersuaq. Nalunngiliuk? Kammangittu. Aa, ikiuutigit. Ilaana. Nalunngiliuk? Asanga. Soorunami. Erika kammaginerpaavara nuannaarporlu aliasukkunnaarama. Ikiortuaannarpaanga tuppallersartuarlungalu. Nissiarama. Nippa. Sumiippunga? Uani? Go girls! Ah! Qassinik ukioqarpat? Aa. Aleqiap aataa siullerpaalluni takkukkami pisivoq. Arianallu arnaata, Arianap suliai tamaasa pisiaralugit. Parnuunap ataatani sianerfigigaluarpaa akinngilarli. 75 kroner. 25. Minusissavarsi 100-mik, taava qassiussava? Ala. 100 minus. Naamik. Maanga sui. 100 minus. Ataata sianerpoq. Ja, 25. Bye. Ataataga Aqqalungalu takkussinnaagiga, ataataga napparsimagami Aqqalungalu meriuttarisumik. Taava takkussinnaanngilaq. Hia. Anaanagalu aamma aggersinnaanani suligami. Qujanaqaarmi ataatassanga piffissaqarami suliakkalu pisiaralu. Unalu. Una. Qanoq oqassappat? Aamma una pisissaaq. Utertussaaq. Tamaat. Qujan. Takuuk. Bye. Suut tamangajaasa tunisimavagut atuaqatigiiullutalu Finsternissatsinnut 1852 kronit isertissimavagut.